Sabai dile tuke. Bole joining ya ba. Nwng sadi. Nwng sadi. Bo joining rw phaiya ba. Ang to joining riya bole, chwng tong agini simi tongmani ba. Kokra pho samai ble. Bwrwi rok sai tong. Borokno sardi oro tenno sardi oro tenno. Abono sardi nungo. Tokhe Tipra Mothano haya ye Robire parani borok pa phai peha. Mothago. Mothao. Thik ase. Robire parao tini ni joining o koi poribar, khe koi jona Tipra Motha o phaihala, abo kisa sa khna. Acha, tini chwng Korbuk sub division ni wngwi tini Robirai para oro phai chwng tini join program khaika. Borok phai total families kha 16 families, hwnkhe voter hwnkhe 41 voter. Abono chwng tini Korbuk sub division ni wngwi tini chwng phai join program khaiphaikha. Taibo bubagrani je 10 tarik di phainai, 7 tarik di phainai abo clear wngya kho. Korbuk je bubagra phaikha hinkhe chini toba, chini choba join program taibo kotor khe wngnai, taibo phai tongo, taibo phainai hinwi borok je borok tai lam soi tongo, borok tai tabuk phaikha 16 poribar haino hai taibo phainai hinwi borok sajak kok kwcharwi tongo. Phaidi hinwi joto bubagrani thansani lamano naiwi joto phainai hinwi salaikha borok. Aswk wngnai hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki Jai. Bubagra ki Jai. Bubagra ki Jai. Tipra Motha ki Jai. Tipra Motha ki Jai. Dhonnobad. Hambai. Hambai.